Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Ndikulandireni mpingo wa Mulungu. Masana ano pamene ndikupumulira kukhala pa guwa lansembe la Mulungu, inde tikupitirira kukhala m'magawo akupembedzera wanthu onse amene anamangidwa ndi nsinga za Satana ndi Dierekezi, amene tidalengeza kuti mutibweretsere mayina a anthu. Sitidayiwale monga tidanena kuti pakatipa tinakumana ndi kuwawa kwa thupi, ndiye tinayamba tapumulira. Mmene tikuoneka ngati tikudzitolera, ndinazitengera ku gawo loyambirira kusala kudya, kusalira mayina aja. Tsopano ndiye mtima wanu uyambe kuvomerezana nane kuti Ambuye mavuto aja tsopano ayamba kuperekedwa paguwa pano. Mundisankhe, mundikumbukire. Inenso mundisankhe Yehova, kuti ndikhale mmodzi mwa anthu oyambirira kupeza nawo chipulumutso cha machiritso cha mamasuliro chakutuluka kwa ndende zanga. Muyambe kuyankhula zake pamene mukuyamba kupemphera. Koma mmene tinali kudzuka usiku, ine mtumiki wanu ndinakakamizika kuti ndipempherere ena mtindi waukulu kwambiri wa anthu amene anathyoka mijigo yawo kamba ka ziwanda za Sirezi, matupi azibambo amene adawonongeka kamba ka ziwanda za Sirezi, zimene zimabwera pa zifukwa zosiyanasiyana. Tidapeza kuti anthu anamangika, ndipo kupeji kwanga inbox kwanga kunadzadza ndi mavuto amadandaulo azibambo, kuvomereza kuti mmene kumidima amachita declare kulengeza kuti kwagwa muliri pafupifupi mijigo 80 yasokonekera, yawonongeka, yathyoka. Zadziwika kuti ndizoona kambaso kakuchuluka kwa anthu amene munaziulula kuti muli ndi vutoli pa khomo panu, pathupi panu. Ine Ambuye anandikakamiza m'mapemphero kuti ndiyambire kaye guwa limene la nsembe la Mulungu wakumwamba. Panali kukonzekera kwa Mzimu wa Mulungu kumene ananditengera kaye ku Malemba, kuliona kuti vuto limeneli m'Malemba lidalimo. Ndiye tiyambe kuwerenga mmene Ambuye anandiyendetsera ku Malemba. Tiwerenga mavesi angapo, koma yoyambirira ikhale buku la Deuteronomy chapter number 23. Tiwerenge limodzi verse number 1. Akunena kuti munthu wopweteka, wophwanyika kapena wofulika asalowe mu msonkhano wa Yehova. Ananditengera kumeneko Ambuye, ndinasowa mtendere mpingo wa Mulungu kuti ndithe kuligaya vesili. Ambuye anandithandizira koposa kwambiri, nkundionetsa kuti paja osayiwala kuti inu ndinu kachisi wa Mulungu, ndipo aliyense amene adzawononga kachisi wa Mulungu, Mulungu adzamuwononga. Ndiye ndinapeza kuti chipangizo chimodzi mwa chimene Satana ndi Dierekezi wagwiritsa ntchito ndi kuwononga kachisi wa Mulunguyo pomuthyola ziwalo zina kuti akapembeze movutikira, kuti akalephere kuyima bwino mu chikhulupiriro cha ulendo wa pakhomo pake, podziwanso kuti mpingo wa Mulungu umayambira m'banja.
ndipo nsanamira ya banjalo chimodzi mwa icho ndi kuyima bwino kwa mjigowo ndi kugwira bwino ntchito mkhomomo chimabweretsa chimwemwe chakusangalatsa kachisi wa Mulungu amene ndinu. Muzama kwambiri Ambuye ananditengera ku buku la Chipangano Chakale Deuteronomy pamene amafotokozera za msonkhano wa Yehova ndi akuti aletsedwa ku misonkhano ya Yehova. Padali mndandanda wa anthu amene sadafunika kumapita nawo mu msonkhano wa Yehova akapezeka ndi zilema izi. Ndikadakonda mukadamva chichewa, ndipo Mzimu wa Mulungu andinyamule limodzi ndi inu tibwere pa vesili ndiye timvesesane tichione kuti chifukwa chake Lusifala anatenga gawo lalikulu kwambiri kuononga mijigo, chifukwa musayiwale kuti kachisi omangidwa ndi manja a munthu adatha. Tsopano kachisi ndi munthu. Iye amaona kachisi wa Mulungu akakuona ninuyo, malingana ndi kulongosola kwa buku la Korinto chapter number 3 verse number 16, kuti inu kodi simmadziwa kuti ndinu kachisi wa Mulungu, ndipo amene adzawononga kachisi wa Mulungu, Mulungunso adzamuwononga. Ndi akunena kuti kodi simudziwa kuti ndinu kachisi wa Mulungu, ndiye Mzimu wa Mulungu amagona mwa inu. Satana akuona mipingo, anthu, magulu amene mwatumiza mavuto achikhulupiriro akuyema bwino ndi Mulungu, osunga Sabata, opembeza bwino kuchokera ku zipembedzo zonse za dziko lapansi ndi zikhulupiriro zimene Mulungu zimasangalatsa. Wakuyitanani nonse, kukuyeretsani ndi kukupangani kachisi wa Mulungu. Koma mkati mwakuti mwapangidwa kachisi wa Mulungu, nsanje yachokera ku mahema a Lusifala pobweretsa ziwanda zotchedwa Sirens, nkuona kufunikira kwa thupi la mzibambo limene limatsogolera, pakuti umenewu ndiye mutu wa banjali. Nditathyola mutu wa banja nkukaubalalitsa nkuusokoneza, ndidzakhala kuti ndapambana, ndaweyesa kachisi amene Mzimu wa Mulungu adzagonamo mwachimwemwe ndi mwachisangalalo. Zimayenera kutero ndithu. Ndita mpamene wakonza chikonzero chofuna kuphwasula chimodzi mwa chipangizo chimene chimakapanga banja la Mulungu limene limakakhala kachisi wa Mulungu kumpingo, nkukaononga chimwemwe kuchokera kukachipinda kotchedwa chipinda paseri, pamene anthu awiri opanga banjalo amakumana, nkukabweretsa chifoko, chisokonezo, chibalaliko chokasendera magawo amenewo. Ichichi chinatengera Ambuye Mulungu kuchivumbulutsa kuti aliyense akhoza kuchimva koma mwa Mzimu. Choncho Lusifala kuchokera ku mahema ache anaona kuti pali zimene zikuyikidwa mosachotsera kuti iwo amene ankhulupirire Mulungu akhale ndi chilema, kuti pamene msonkhano wa Mulungu ukuchitika iwowa asakhaleko. Awachotse mu mudi ya uzimu, awachotse mu chikondwerero cha uzimu chimene chimakayamba mu chimwemwe cha maganizo ndi mu mtima. Pamene wazula ndi kuphwasula mjigo, wagumula mayimidwe a chimwemwe cha mbanja mwa chikhulupiriro chimene chimakasokoneza kupembeza kwa mu mtima wa munthu iyeyo ngati kachisi. Tamverani, m'Chipangano Chakale mu Deuteronomy chapter number 23 akuti oletsedwa ku msonkhano wa Yehova. Padali mwambo wakuti anthu amene akusonkhana ku kachisi wa Mulungu ayenera kukhala anthu amene alibe zilema za mitundu yosiyanasiyana, chifukwa pali zilema zina zimakanchosa munthu mudi yakupembeza Mulungu molongosoka, kumchosa pa chimwemwe cha connectivity imene imachitika pakati pa munthu ndi Mulungu, kotero kuti pakakhala kadandaulo kameneko, kagapo kameneko, kausi kameneko, kakaboni kamenekoko kama kampanga munthuyi
kupembeza thupi chabe chimwemwe alibe. Ndi mmene ambiri aiwo amene tadandaula kuti mijigo idawonongeka tili kuyenda choncho, omakalabe kwa mulungu yemweyo koma tilibe chimwemwe, chifukwa ndife ankhawa dzuwa likamalowa, olephera ukamanga kachisi wa chikondi cha chimwemwe cha banja chimene kumakayambira kupembeza kulongosoka. Tamverani, iwo adanena kuti awawa akapezeka ndi zilema izi asamabwere ku msonkhano wa mulungu, asamabwere ku chiyanjano cha mulungu. Mundivomereze kuti ambiri amene muli ndi vuto lothyoka mijigo munatuluka mchiyanjano cha mulungu mwa mzimu wa chimwemwe, mumangozikakamiza koma ndi ankhawa, opanda chimwemwe, omapemphera koma mukusinkhasinkha kuti nchani chandigwera. Tamverani, zina mwa zifukwa zimene zakupezani lerozi zidali zifukwa zina zimene zinkapangitsa kuti anthu asapezeke nawo mu msonkhano wa Yehova. Tsono mapemphero opempherera zimijigo musaganize kuti ndi chinthu chophweka ndi Ambuye wachivumbulutsa, sichikuchokera ku nzeru zanga koma ndi Ambuye wachiona chobowokachi chofokachi kuti chikupangitsa kuchepekedwa kwa kuyimabe ndi mulungu mwachikhulupiriro ndi chimwemwe, pakuti pamene pali mzimu wa mulungu pamakhala ufulu, ndipo ufulu umaonekera mchimwemwe chakakhalidwe kuchokera mnyumba mchipinda pamodzi na akazi wanu kutuluka kunja. Kenako zina zimakhala zachimwemwe ndithu, kolingana ndi mekanizimu imene adampanga mzibambo. Kufowoka kwa chiwalo kumamufowolanso kumuchepetsera maperesenteji a chimwemwe chake. Pafupifupi akafukufuku a dziko adapeza kuti 99% ya chimwemwe cha mbambo ndi kuchipinda, ndipo chikachoka chimenecho khala atakhala ni chuma chochuluka bwanji amayenda pa trial, amayenda pa nkhawa mtunda wa moyo wake wonse, ngati dzidzakhale choncho moyo wonse. Ambiri amene adapita akukhulupirira mulungu nkwayimbira maliro awo adapita ndi chimwemwe cha 1%, 99 adayitaya chifukwa mijigo idali itathyoka, banja sadayende nalo mwamtendere, ndipo adakhala ndi nzawo ngati kuti akungoweta ng'ombe imene angayidyetserere, kapena ndinene kuti akuweta galu amene ngakhala atatani sadzadya. Chimveke chichewa chimenecho. Kukhala mbanja mamuna ndodoyi ndi yothyoka, umakhala ngati ukuweta mphaka amene sudzadya, chifukwa phindu lakukhala awirinu mulungu adaliyikiratu muli ndi moyo ku dziko lomwe lino lapansi, ndiwo mkumano wa chisangalalo cha pabedi paja. Mkanthutu mkatundu uja akumuwerengera pamaso pa mulungu kuti chimenecho chikasowa mwachotse mu msonkhano wa Yehova. Ndi Ambuye amandikumbutsa pa phiri pano lero kuti ichichi chachotsa ambiri mu msonkhano wa Yehova, chachotsa gulu mu msonkhano wa Yehova. Tamverani zimene buku la Deuteronomy likunena. Tiyambire mawu apamwamba kuti woletsedwa ku msonkhano wa Yehova. Verse number 1 ikuti, munthu wopweteka, ophwanyika kapena ofulika asalowe mu msonkhano wa Yehova. Muyambe kugwiritsa ntchito chichewa chakuti ofulika. Mawu awo akuti ofulika asunga zinthu 12 zimene zimachitika pa moyo wa munthu. Mkati mwa mawu akuti ofulika muli ochimwa a masturbation, ofulika muli a gay komanso malesbian ali mu mpani ofulika, odzichotsa okha, odzitseka, olera, ofulika. Azimayi amene anachotsa ziberekero mwadala, ofulika. Azibambo amene anakadula misempha mwadala kuti asadzabereke, ofulika. Amene
zifukwa zosiyanasiyana zinachitika m'thupi lawo, ndipo anasiya kuima ali mu gulu la ofulika. Ndiye mukhale pamenepo anyamata a Mulungu tione. Ndipo pemphero langa pano ndilakuti tibwererenso mu msonkhano wa Yehova pamene tikunena kuti Ambuye atithandize kuti mijigo idzuke. Purpose ndikuti tiwerengeredwe, tibwerere mu msonkhano wa Yehova, chifukwa kale pano akunena kuti gulu ilili lisamapite ku msonkhano wa Yehova. 1 gulu lopweteka, number 2 gulu lophwanyika kapena ofulika. Ndiye ndikugwiritsa ntchito mawu akuti ofulika chifukwa pempheroli tikupempherera amene mijigo inagwa, amene inafulika. So kufulikako kuli kwadala, ndiye kuli kumene kwachitika chifukwa cha dziko limene tikuyendamo, kudzera mzochitachita zathu. Mankhwala maleredwe athandiza kufula azibambo, zakudya zathandiza kufula azibambo. Monsemo muona kuti ziwanda achina Sirezi akhala atumiki azinthu zimene zimakapanga kuti thupi la munthu lija lifulike, mjigo ukagwe. Ndiye ndizifotokozere zina mwa zimene Lucifer amazitenga ndikuziyika m'thupi la munthu ndikukadzigwiritsa ntchito ngati mpeni kuti akamfule mzibambo kakafe katsaka imenso, koma ali bwinobwino kuti Mulungu kulowererapo ndikuchosa mphamvu imeneyo. Mmesa kudzuka katundu sizamasewera, mezichitike nzimenezo. Soso senderani kufupi. Ine ndayambapo kupempherera, ndipo wiki imeneyi ndikupempherera mijigo. Ndapereka chifukwa chilichonse chimene anthu munadandaula, ndikupereka mavuto anu, ndaziyika m'mipani, mitolo, ndipo ndidziyika chimodzimodzi kukhala mgawo ndikumapempherera. Lero ndayimirira mmamawa kukhala pa maguwa nsembe a Mulungu, pamene ndikulandira vumbulutso limeneli. Tiyende limodzi kuti anzanu atakumana ndi vuto limene lililiro kukachisi wa chipangano chakale kutabaneko, kachisi woyamba woyendayenda adalengeza chilengezo ku buku la Deuteronomo, kachisi wa Solomoni asadamange kuti musawalole anthu ofulika kubwera mu msonkhano. Anthu amene kunyumba zafa zili kwata sizigwira ntchito asabwere ku msonkhano wa Mulungu. Sakumva munthu chifukwa kugwa kufa kwa nzibambo kunkanyamula nkhawa zambirimbiri. Ngakhala apite kukachisi koma amakhala kuti chimwemwe chiyang'aniro cha zinthu za uzimu chakwiririka ndi nkhawa imene mumayipa ija imakupangani kuti muziusa moyo usiku wonse. Makosana atu mungomva amene muli bwino kunjaku kuli mavuto. Inu wanu ngati ukupalasa mjigo, Ambuye akudalitseni. Chisanzo chake ndi inuyo muone mukangomaliza mmene mumagonera tulo kucha mpaka mmawa, bata la usiku mwasangalala mwagona. Koma nzanu kuyambira nthawi imene niyo munayamba ndi pamene nzanunso amafuna koma sizidatheke. Akatero tulo timachita disappear, mtima umakhala utabalalika usiku wonse, munthu kumacha mmawa akusa moyo. Zifukwa zimenezo pakuti kachisi wa Mulungu ndi mtima wa munthu ndi nkhawa ya munthu. Ndiye kachisi uja yense mpaka kunja chiwalo china chapanga collapse, munthu uja mtendere wasowa. Apita bwanji kukachisi? Adawayika kuti amenewa asamasonkhane kukachisi wa Mulungu. Chifukwa chake ndili pano pa guwa la nsembe la Mulungu. Izi zinzoti kuwerenga mawu a Mulungu mumvese pamenepa. Ndiye tili ndi mavesi ochulukirapo amene mutha kuwerenga ana a Mulungu okuwuzani chimene chinkachitika akaphwanyika kachisi mu gawo limodzi lakufa mjigo. Chichewa chake muno atchula gawo lakuti ofulika.
ofulika, osati amene azifula okha koma ofulika, kuti chiganizocho chokuti akadadzichotsa mphamvu za analibe koma ngokumana nacho mwazizizi anafulika. Ndiye ali pa chipatala chakudwala ndi nkhawa, kuvutika kwa maganizo, kusowa kwa chimwemwe cha pabanja. Mayi bola ndalama isowe, bamba usiku amagona, wakayenda konseko sadapeze ngakhale wamtambala. Fika pa khomo usiku nkumwa phala, kumwa madzi nkugona. Projekiti kuyambika pano, foundation mpaka na window level mpaka ukhoma malata, pamenepo amagona completely. Nkhawa ija yakuti ndalama palibe imakwiririka ndi tulo, ndipo kukacha mawa 4 o'clock akudzuka sokupemphera, amabwerera ku nkhawa ya ndalama ija, Ambuye kandipatseni kumene ndikupitako. Ndekuti tsopano chimwemwe chake cha iyeyi chimakhala chili m'nyumba, koma nkhawa ili kunja kuti akapeze zinthu zakuti abweretse pa khomo. Koma nkhawa yakufa kwa njigo imakhala m'nyumba, ndiye imachitika usiku, pakuti ambiri ntchito ija timagwira usiku. Choncho munthu amatha kuchoka m'gawo la uzimu, nanga nkhawa munthu apembeza bwa, pakuti nkhawa ndi mdani wa chilungamo cha Mulungu. Nkhawa ndi mdani wa mulumikizitsi ndi Mulungu. Ndipo tamverani, nkhawa imalekanisa, imachita communication breakdown ndi Mulungu. Nkhawa iliyonse mukayitenga kuyika mu mtima mwanu imachita breakdown communication. Sono analipo ma breakdown communication amene anali ofulika, adawayika gulu lakuti asamabwere ku msonkhano wa Mulungu. Anthu amene ali out of system, out of range, nkhawa yawo ikukula chifukwa cha chimwemwe cholephereka pa khomo. Uyu ndi Deuteronomy tikuwerenga pamene papayo. Koma tamverani, ndikumalizireni gawo ili. Gawo limeneli likuyenda yonji. Tiwerenge limodzi m'buku la Yesaya. Tipeze Yesaya. Ambuye mundikumbutse kuti Yesayayo ndi Yesaya mchani. Yesaya 33. Buku la Yesaya chapter number 33. Mundikhululukira nuyang'ana mpingo wa Mulungu, zinditengere ku chimwemwe cha Mulungu, kuti Ambuye akutha kundivumbulutsira malemba awa. Munthu une Bible sukulu sindachite, koma Ambuye amandithandiza. Ndi mphaso yayikulu imene Mulungu adandipatsa, ndiyo ndionetsa malemba awa amene amapanga mpingo wa Chikhristu kukhala wamphamvu. Yesaya chapter number 33. Ngati sindulakwitsa tiyambire pamenepo. Chapter number 33 verse ya number 20. Tamverani pano. Verse number 20 ya Yesaya chapter number 33 verse number 20. Ioneka ngati ifuna tiuze kanthu kena kake. Ndiye tiyambire pano, akuti tayang'ana pa Ziyoni muzi waphwando, muzi wa maphwando athu. Maso ako adzaona Yerusalemu m'malo ache aphe, chihema chimene sichizasunthidwa, zichiri zache sizizazulidwa konse, zingwe zache sizizazulidwa. Ichi chinchiche wana Mulungu, ndemundimveserepa. Panali dongosolo lalikulu kwambiri akamamanga kachisi wa Mulungu, tenti, kuti padali zikhomo mapini. Munaziona mmene amazisongolera muja, chimasongoka uku. Mwandimva chiche wacho.
ndi ankakhoma zimene zija. Ulibe tenti imene idakhalapo osayika zikhomo zija. Zikhomo zija zinkapanga kuti tenti ya Mulungu imene anthu akusonkhanamo iyime chilili. Uyu ndi Yesaya chapter chake cha nambala 33 verse number 20. Sono mukazavundukula baibulo muzapeza zikhomo zikutchulidwa maulendo pafupi 44 ngati simudachepetse kapena kuchulutsa, koma akunena za zikhomo. Pamene ndikunena za zikhomo musayiwale kuti ndikupempherera zikhomo zimene zazuka, zimene sizikugwira ntchito yake. Timvane pano, ndikunenanso za kachisi wa Mulungu. Kachisi wa Mulungu ndi inu amene Mzimu wa Mulungu adzagonamo. Akamamangidwa kachisi wa Mulungu, china mwa chipangizo chimene chinkampanga kachisi wa Mulungu kukhala chimwemwe kuti chipembedzo mkatimo chikachitike bwino, tenti asagwedere, ayime ngu bwinobwino, ndi zikhomo zija timakhoma mbali tikamazika tenti. Pamene masiku anali kupita, mutumiki wa Mulungu ku gawo la chilangizo cha kumpingo wa Mulungu adayamba kumayitana anthu apa mpingopa, osonkhana pa mpingopa, magawo azibambo, nkumaphunzitsa kwayerekezera iwowo zipangizo zawozi ndi zikhomozi. Ndichozama ndunena panochi. Ndeti ambe kumva buku la Yesaya chapter number 33 verse yake number 20. Akuti tayang'ana Ziyoni, muzi wa maphwando athu. Iwe Yesaya umuyang'ane Ziyoni, ndi muzi wa maphwando athu. Mwanjira ina, Ziyoni ndi muzi wa chisangalalo. Mpingo wa Mulungu ndiye Ziyoni watsopano. Pamene tikuyima pa phiri kunena ulamuliro wa dziko lino lapansi, poyang'ana mpingo wa Mulungu ndiye muzi wa chimwemwe cha Mulungu kumwamba. Chimwemwe cha mpingo wa Mulungu ndi Ziyoni, ndipo Ziyoniyo ndiye muzi wa chimwemwe. Tikati muzi wa chimwemwe ndiye kuti opembeza Mulungu ndi amene amapanga muzi wa chimwemwe cha chisangalalo cha tsiku ndi tsiku, chimene mpingo amene akupanga Ziyoni akuyambira kukhomo kunyumba kumene munthu amakhala straight, tikunena kuchipinda kuja kukubuka Ziyoni ndiye mizu ya Ziyoni. Mpingo wa Mulungu kumene mupiteko chimwemwe chechoka ukuku. Kazumveka zimenezo kutima kumana kuti tikukumana pa Mulodza paseri pa 23 ndi mpingo wa Mulungu. Tili pamene popo, pamene tikukumana pamenepo ndi Ziyoni, mudzi wa chimwemwe cha Mulungu. Osonkhanawa atenge chimwemwe kuchoka kumanyumba kwawo kuti azapange Ziyoni. Ndiye pamene akutenga muzi kusapanga Ziyoni, Yesaya akunena kuti ndayima pa phiri pano ndikuona Ziyoni kumusi. Mene ndayimira ine pa phiri lino lero ndikuona Ziyoni kumusi pa social media. Ana a Mulungu amene akupanga mpingo, Yehova akundionetsa kuti mmenemu ndi mmene muli chimwemwe ngati mmene Yesaya adaonera. Now, chimwemwe cha mpingochi sichikungochitika chokhayi, chikuyenda ndi ndondomeko. Ndi akupitilira Yesaya akunena kuti maso ako adzaona Yerusalemu, malo ache aphe. Uli kumuona kodi Ziyoni chimwemwe cha anthu? Maso ako iwe adzaona Yerusalemu, ndiwo waphe. Banjalo, mpingowo, anthuwo osonkhana m'dzina langawo ndaphe. Amene akati phe ndiye kuti yachita bata nyanjayo.
ya ubongo wa munthu wakupembeza mulungu yachitika bata, ilibe confusion, ilibe chisokonekero, ilibe nkhawa, sinanyamule kanthu kopweteka kwambiri kamene kakupanga kuti mpaka tulo osabwera kukhalira mkona mwathabwa pamene mzimu yakugona tulo tampeza basi nanga achita bwanji wavomereza wagona iweyo nkhawa mtima ukuyenda usiku wonse ukumati ukamuyang'ana yayayo ali ng'aning'aning'aning'ani alilede palibe chankana iye sanakane alilede ndokhonzeka iyeyo pamene popo koma iweyo kuti ungwire dzukanika chifukwa mjigo unaphwa sichili pe chimwemwe cha m'maganizo a munthu komatu uyuyu akuzunzika chonchi Yesaya akuti ameneyu ndi Yerusalemu ndi amene ndikumpembezera pano ine brother Twaibu ndikuyang'ana mudzi wa pe Yerusalemu sali petu lero. Yesaya sakutilekera pomwepo akunena kuti chihema chimene sichidzasunthidwa. Muzimvesa pano, inuyo ndinu chihema chimene sichidzasunthidwa. So mukachiyang'ana chihema Yesaya mene akunena zimenezi musayiwale kuti kusanjala manzere tili ndi Lucifer akuyimva nkhani imeneyi bwinobwino kuti chihema cha Mulungu chimayima bwino. Ndiye mumveso pano akunena kuti chihema chija si chomwecho ayi, ndi akunena kuti chihema sichidzasunthidwa. Achita kodo ngati mukuwerenga Baibulo achichewa ndi akupasani mawu kuti zichiri zache sizidzazulidwa konse. Nkhani yosausa, nkhani yosausa mpingo wa Mulungu akuti ngakhale zichiri ndi akati zichiri akunena zikhomo zija ndazinena zija zimene sizidzazulidwa. Now ndikuti kachisi wa Mulungu kuti akhale bwino zikhomo mapins amene wawa amene ankakhomera mzati kukhomera mtenti kuti ilimbi mapini amene wawa mesa ndikunena katunduyo kodi makosana amene akuti sayenera kuzulidwa. Tsono adabwa munthu kuti Twaibu kutanthauzira kwake kwa Baibulo mutinji kodi ayi ndimvereni pano inuyo mumve Baibulo kuti inu ndinu kachisi wa Mulungu ndipo chimodzi mwa chipangizo cha kachisi wa Mulungucho ndiye chipangizo chanucho abambo nkabudulamu mulisanimu chimenecho ndi chimodzi mwa chipangizo chimenecho chimatakataka chimayendayenda ndipo chikafa chimawononga the whole kachisi amakhala collapse nsachitchule sakumva munthu chimenecho chikathyoka. So Yesaya akunena fanizo, akunena ulosi, akunena chochitika chapampingo ndi akutsimikiza kuti kachisi imene ndayima ine pano paphiri ndikunena kuti ngakhale zikhomo zake zidzakhala zosachotsedwa zoyima chilili chifukwa zikachotsedwa ndi kuzulidwa zikhomo zimenezi ngati pangokhala choncho ngati pavuta atu pamalopo pavuta pamalopo zichiri zache sizidzazulidwa konse ndi zingo zache sizidzazulidwa. Ndakuti pasa zikhomo kapena kuti zikili zakachisi zimayenera kukhala chilili zisazulidwe. So ndikunena kuti uyu anali kachisi womanga ndi manja a wanthu ndiye ndikuyang'ana kachisi amene ndi inuyo kachisi wa uzimu amene wansembe wankachisi ameneyi ndi Mulungu mwini wake Yesu Khristu amene ndiye mwini mpingo. Inu ndinu thupi limene mwapanga kachisiyo limene zipangizo zothandiza thupi ili limene mzimu wa Mulungu amagonamo ndikayendedwe bwino kathupi lanulo thanzi lanu la inuyo likamapanga function bwinobwino limathandiza kuti mzimu wa Mulungu akhale bwino ndi amati kachisi yonso ali bwino. Tsono inu ngati kachisi wa Mulungu
madzulo ano masana ano pamene ndikupemphera ndikusala kudya kusalira inu makosana mumve chiphunzitsochi chikuchokera pano pa phiri mwaluso muchimvesese ndi mzimu wa mulungu mukapeza kuti zichiri zake zikhomo zake za thupiro ngati kachisi chimodzi mwa chinthu chimene chimasowesa mtendere kwambiri munthu opembedza ndi kufowoka kwa chiwalocho mchipinda ndipo chikapanda kuyenda bwino the whole body limapanga collapse pamenepo chipembedzonso kupembedza kumakhuzika. Ndimveka kaya chichewachi koma tizimva chichewa chifukwa pamene tizambe kumva chichewa pamene tidzamve bwinonso mawu a mulungu tidzayimva iyi ngati kalata yolemba okondedwa wathu. Chimodzi mwa chinthu chimene Ambuye anandichitira chamtengo wapatali chimene chimaposa chuma chizaposa chuma chambiri cha dziko lapansi ndikulimva baibulo chichewachi. Ndithokoze kuti makolo adandifikisa firi kuti chichewa chokha ndikhoza mawerenga nkadapanga bwanji mdziko la moyo. Ambuye angolemekezeka ndikulandira ulemu. Ilili ndi vesi tentioneni Yesaya chapter number 54. Yesaya chapter number 54 ndiganiza kuti nakutengerani ku buku limeneli la baibulo kuti tikamvesese bwino kuchoka ku buku la Deuteronomo atiuza kuti koma iwo amene ali ofulika asabwere ku msonkhano wa Mulungu. Chinali chipangano chakale. Yesaya akutipasa chisanzo monganso mmene kachisi wa Mulungu ankayendera akamanena za zikhomo zokhomera tenti zimene zinkatenga nawo mbali kuti tenti ilimbe ndipo anthu apembezemo bwino. Lero chifukwa chakuzuka kwa zikhomozi tenti akugwedezeka ndipo chipembezo m'banjamo sichikuchitika bwino. Kunthawi yodzuka bambo kuti akapemphere ikuapeza ali m'maso ali ndi nkhawa angokhala akuusira mbali dovu likungotuluka kuti achita kukanika chifukwa chafa sichiudzukanso kuti chipembezo chichitika molongosoka apa. Ine tundazama choncho mothandizidwa ndi Ambuye ndimayang'ana Yesaya chapter chake cha namba la 54 ndiye ndampeza ameneyu ndikuchita ndi vesi namba la 2 pamene pakunena kuti kuzamalo ahema wako afunyulule zinsalu zamokhalamo iwe usaleke tanimphisa zingwe zako limbisa zikhomo zako. Kayumveka nkhani amene ndi Yesaya ana Mulungu. Kuzamalo ako ahema wako. So ilili ndi baibulo likutifotokozera ufulu mmachitidwe akapembezedwe ka mzimu wathu kuti ife ndife hema wathu. Pamene mtundu wina wa matenda akufa kwa chiwalo cha mzibambo mchipinda mundimvese pano chimathandizira kufako hema kuchepa praise and worship kuchepa chimwemwe chakapembezedwe kuchepa chifukwa nkhawa imapanga ikuchita occupy kulanda malo amene pamakhala chimwemwe chachiyamiko ndi pamakakhala nkhawa mkati mwa usiku. Malo mopembeza mkati mwa usiku umakhala mu overnight ya nkhawa. Ndi Yesaya kuti ukuze malire ako nsalu zako ufunyulule ukuze malire ako komanso zithando ndi zikhomo zako ziyime chiriri zizike osatimisira kuti kachisi akalire kanali kamangidwe kakachisi kadzana koma Ambuye kungondithandizira kundidusisa m'malemba ngati awa kundionesera kachisi wa lero kuti ngati chipangizo chimenechi chili chokufa
sichikuyenda bwino, chofulika ndiye chikhomotu cha hemayi chabalalika ndipo chili chowonongeka. Ndi Ambuye afuna atithandize kutiyika mpologalamu yoyenerera kuti ana a Mulungu tikakhale bwino. Tamverani, gawo losiriza la mphindi 20 ndikupasireni zina mwa zinthu zimene ziwanda za sirezi zimazigwirisa ntchito ngati zipangizo zozafulira kapena zozazulira chikhomo cha pahema. Number 1, stress. Number 2, depression. Number 3, kusuta. 5, kumwamowa. 4, kumwamowa. Number 5, mankhwala. 6, kudya zoyipa. 7, kunenepa kwa chisawawa kobwera chifukwa cha kadyedwe kosasamalira posasata ndondomeko za madyedwe. Number 8, matenda okhuza magazi. Number 9, kuonongeka kwa timisempha ting'ono timene timakhala mthupi. Number 10, kuvulala. 11, matenda ena ngati sugar komanso diabetes. Zoti mvane pa mkulu timamutcha kuti sirezi kuchokera ku hema wa Lucifala pamene timawerenga Deuteronomy chapter number 23 verse number 1 amatiuza amene sayenera kusonkhana ku msonkhano wa Yehova ndi anatiuza kuti ngakhale ofulika asabwere ku msonkhano wa Yehova chifukwa ofulikayi amakhala usiku wonse opanda chimwemwe cha nyumba mwake chifukwa ndi ofulika. Mwanjira ina chimawerengedwa ngati chimodzi mwa chilema chimene chimatha kuwononga mapembedzedwe awosonkhana mwachikumbu mtima. Malo mokapembedza Mulungu usiku wonse wagona pa nkhawa zakukanika kukumana ndaka zako. Ndi akunena kuti chimenechi chidali chilema malingana ndi kulankhula kwa Deuteronomy chapter number 23 verse yake number 1. Now lero tamva kunena kuti chilengezo chochokera kwa kumidima achita declare ku dziko lonse lapansi kuti tsopano uwu ndi muliri umene waononga mijigo pafupifupi 80% idawonongeka. Now pamene tili pano pokupembezerani, pamene tikupemphera, pamene Ambuye akuvumbulutsa kuti kodi ichi chinchani. Na kuchokera ku midima kuja tinamva ndi kuona kuti kuli chiwanda chimene chikutchedwa kuti sirezi chimene chatenga utumiki umenewu. Ndiye ndimafuna ndikufotokozereni zimene ziwanda zimenezi zimabweretsa mthupi la munthu. Mwina chimodzi mwa zimenezi ndi zimene zathandiza kuti mjigo uja ufulike malingana ndi verse number 1 ya Deuteronomy chapter number 33. Ndipo chimene chocho chikakupezani chafula mjigo, chafula katundu, kala chipangano chakale inuyo simayenera kupita ku msonkhano wa Mulungu. Sakumva tu ndiye ndikunena kuti stress zimabwera ndi ziwanda za sirezi. Depression imabwera ndi ziwanda za sirezi. Kusuta kumabwera ndi ziwanda za sirezi. Kumwamowa ndi tima elementi timene timabwera kuchokera uku ngati timipeni tozafula mjigo. Mwina inu mjigo unafa, Lucifala atakutumizirani umodzi mwa mpeniwu ndipo mudafulidwa pogwirisa ntchito njira iti. Ena ndi ofulika ndi diabetes. Ndiye kuti pamene tikupemphera pano ndi ntchito yayikulu atumiki a Mulungu iyi tiyenera kuti tionetso pano tilande mipeni imene ili mdzanja la sirezi, ili mdzanja la Lucifala, imene wayigwirisa ntchito pozakufulani kuti mukachoke mu mudi ya chisangalalo cha mpingo oyambira pa khomo, kuti lero mmene muli ku chiuzimbi mukasonkhane koma azibambo opanda chimwemwe chifukwa adafulidwa.
musonkhane pa mpingo ku dziko lapansi koma mtafulidwa. Chipembezocho nkumakayenda mchithupithupi chabe koma chimwemwe cha gawo la abambo. Mwinanso ndi azimayi ena mmenemu amene zakanika limodzi kuchipindaku, zakanika limodzi zalepherekera limodzi, nawonso kankhawa kameneka mpaka kupita nako kukachisi. Akuchoka tsiku la Sabata koma tikangoti tikalowa ku Bible study madzulo ndikuti chithunzithunzi cha madzulo chapeza. Abambo ayamba kale nkhawa, kodi nkakwanitsa ine kukwera Kilimanjaro? Kodi nkakwera Kilimanjaro? Kodi nkakwera Kilimanjaro? Nkakwera Kilimanjaro kodi nkaonesa vidwa? Nganikanika kukwera Kilimanjaro. Bible study ili nkati kulalika kulalikira pa Goma abusa aubutsa uthenga wosati wamasewera koma mamembala achizibambo. Kodi nkakwera Kilimanjaro? Kodi nkakwera ine? Nkakwera Kilimanjaro nkambire pati? Kodi nkambire kumusi? Kodi nkambire kuntunda? Kodi nkatani? Kodi nkambire kubafa posamba? Kodi njini ikadzuke nkambire kuti kodi? Kodi nkayambire kuti? Kodi nkakwere Kilimanjaro? Nkambire umwa madzi kapena nkayambire botolo la nchape? Kodi nkakwere Kilimanjaro? Nkambire chani ine? Nkambire pati kuti nkwere Kilimanjaro? Nkachite panji pati nkachite panji? Nkachitire panji ine nkachite panji kuti nkwere Kilimanjaro? Chipembezo sichikuyenda bwino. Abambo nkhawa njakuti kukamakada akakwera bwanji Kilimanjaro? Akamuyambire kuti sapitwa. Kodi mulanje nkamuyambire kumadzulo? Nkankwere bwanji kodi Kilimanjaro? Mulanje ndinkwere motani madzulo ano? Muyambire kumusi kumpita kaya nkumpata? Kodi nkwerere mbali mwa Migowi? Ndinkwerere kusuka Sanje? Ndinkwerere kuti ndinkwerere kumiranje kuboda? Kodi ndinkwerera pati? Ndinkwerere pachitakale kodi? Sowa mtendere nikwera bwanji Kilimanjaro? Nkhani ndiyo sausa kwambiri. Imene indi miveni mene nugwirisa ntchito kulanda lero mdzanja la Lucifer. So tiyambe kumvana pano ndikuti ntchito imene tikugwira ana Mulungu yopempherera nkhani imeneyi. Mijigoyo idafa koma ziwanda zinabweresa chipangizo china chimene anagwirisa ntchito pofula kuti katunduyi akakhale mmene alilimu akafe. Sikuti tonse wafera zida zofanana, ena wafa chifukwa chakudwala. Ndikuti sitingangopemphera pano Ambuye dzusani njigo koma munthu ya ali nshuga. Chifukwa shugayo ndiye mpeni umene anagwirisa ntchito pozafula. Amamfula ndi cholinga choti asabwere ku msonkhano wa Yehova. Deuteronomy 23 verse number 1. Ngani kungonena ngati dziri mmalemba. Dziri mmawu kaya. Twaipo makuti makuti. Dziri mmalemba. Dziri mmalemba. Anagwirisa ntchito depression. Matenda nkhawa amene muli nawo. Ngati matenda amene usangachire njiko sudzuka bambo ukhala choncho chifukwa ndiye kuti iniyo munafulidwa. Ziwanda za sirezi zinagwirisa ntchito depression. Titaneka ndi depression. Ndiye paphiri pano ndikuti mumpani umene Ambuye wanyamata andilembera zikalata zambiri mbiri ndi mayina ambiri mbiri amene nalandira kuti kwawerenga pano akukwana 920 mpano 920 azibambo apa social media amma group a umboni watu aibu 920 amene apereka dandaulo lalo. Ni mawerenga masiku wapa pakalata pangapa mulipo 920. Ndiye 920 nonsenu simungakhale kuti mijigo inafa pa zifukwa zofanana. Ayi, Lucifer anagwirisa ntchito mipeni yolekanalekana kuti azafule.
ndiye ena anafulira kufodya. Tini anthu pano mukudziwa kuti pa social media apa sitilipo ampingo umodzi, sitilipo achikhulupiriro chimodzi. Ayi, ena sapembeza nkupembeza komwe koma amamvera maaudio, amasuta fodya, apereka nawo request kwa ine kuti abusa ndipempherere mjigo udafa koma chingambwe chili pa nsachitchule. Fodya ni mpeni ofulira umene Lucifala amagwirisa ntchito potuma kalonga silezi kuti mjigo ufe amve munthu. Number 3. Number 4, kumwa mowa. Kuchidakwa unakutsalirani mambo mmamwabe timowa timyowa tapo ndi apa mpaka pano ndi ulankhula pano mmamwabe timyowa timowa timene mmamwato ndi mpeni umene Lucifala adatuma kudza kufulani. Koma mwichenjere kwambiri chifukwa anzanu ankaletsedwa osapita ku msonkhano chikafa chimenecho. Mdzamalemba izi zitu mdzakanthu ankati asapite chifukwa chake mchana akapita ndi mmene zililimu lero kuti olo timapemphera nkumalalikira abusa nkuyimirira mtumiki wa Mulungu kuyimirira koma kudziyang'ana nkhope zafoka zonse azibambo. Haleluya, ameni, ameni, mozizimukira nkhawa kulibe ndayi zonse iwo wakamapemphera akalowa ku kachisi nkhawa yawo. Nkakwera bwanji Kilimanjaro, ndikwera bwanji Kilimanjaro kodi kapena lero nkamuyambire kummawa, kapena lero nkamuyambire kumadzulo, nkakwera bwanji Kilimanjaro, mwina nkayambire vuka kumwa dzikhala bwanji, mwina nsakadye, mwina ndiye chinangwa dzokukuta ukukuta dzonyika nkambire udye chinangwa kapena nkambire ukukuta mpungo uwisi ukukuta wa uwisi. Nkhani zovuta atu zimenezi izi zinkhani koma zosausa kwambiri. Apembeza bwa ofulikawa adafulika mmowa musinthe mowawo. Nthawi zina zimachitika kuti mankhwala amene timagwirisa ntchito ndi mpeni wofulira. Pamene ndakhuzira amayi amankhwala amaleredwe atenga nawo mbali ngati mpeni ofula kufula abambo mwafula abambo osayiwala kuti ku dziko lino kuli depopulation campaign. So mmene ndikupemphera pano ndikupemphera kuti amayi choka nkoni kaya kumaleredwe ngati bise ngati mwina mankhwala wakasukuluka mmenemo tafusa zathu amahebo timwe chani kodi nchako kodi nchani kuti dzimapiritsi zimeti mamwe dzimapiru zisungunuke kuti tibwerere kuchilengedwe chathu back to normal. Nawo abambo Mulungu awathandizire back to normal kuti paradizo ayambenso. Padayera pa paradizo padapita moto vadapya. Tupembeza tuchipembezo kwa Mulungu koma paradizo kunyumbako abusa idapya. Sango ndiona nubwera kuno, sango ndiona usoko saku kuyendesa bwino ntchito ya Mulungu imene mudandipatsa atsogoleri pa mpingo pa koma paradizo padapita moto. Pa paradizo babedi padapya kale pali chiutsi pwe palibe girini. Hey, mapemphero wankuti pamerenso paradizo hamerenso mitengo habambo adzikwanisa kujowera mtengo winawo kulumphira mtengo winawo chimwemwe chili mmenemo tinthunzi tamadzulo tachimwemwe chija chachisangalalo abambo alichimira linganganganga khani yachimwemwe. Ambuye Mulungu mubwezerese paradizo iyi meresansoni paradizo chipembezo chasokonekera ambiri tachoka pa mpando wanu tachoka pa maso panu tasiya kukhala mu msonkhano wanu mu uzimu tikungokhala matupi chifukwa tili ndi depression tili ndi stress sakumva munthu tidamwa mankhwala ndi adatipha sitili bwinobwino. Izizi ziyambe kumveka bwinobwino kuti tikhoza kuyenera kuchita bwanji osayiwala kuti madyedwe
ndi mpeni umenenso umabwera kudzafula pamene tikupemphera kuti Ambuye mudzuse mjigo mangwetu choka ni chistoko mpaka uzira chistoko uku ndi uku jamu uku ndi uku chichanenepa pakati pa 1 inchi dzongoyika pakati mazira lipo mwepo pwa ndethupi lidanenepa pano zosatira zache mjigo udafa chifukwa cha manenepedwe amene anabwera chifukwa cha chakudya choipa chimene timadya tisatisautse pano kuti mjigo udafa kadyedwe kake kamene ja mazira mamawa tazidya nkoni tafunsa nkoni anyamata amene amadziwa za diet atifotokozere timve bwino kozi kumveka zimene za ana Mulungu tiziphunzira kuti kudya kwabwino nkuti kwa ana Mulungu. Afunseni anyamata ma vegetarian akuwuzani mmene amenera kudya bwino. Afunseni anyamata ali foma akuphunzitseni kuti chakudya choyenerera chimakhala bwanji akuwuzani amadziwa bwino za diet. Akatero tu munthu adwaibuta adalowa lifoma iyayi tisanene mbali ya bwino ya anyamatawo kuti akuphunzitseni akuwuzani. Seventh-day Adventist ili ndi anthu ophunzitsa bwino za madyedwe health diet andi chakuti akufotokozerani zimathandiza kuti thupi muzule mipeni imene ziwanda za sirezi zimagwiritsa ntchito pozafula. Kodi zomveka zimenezi ana Mulungu. Tsono ndili nchinthu chomaliza chimene Lucifer amagwiritsa ntchito chimene ndi cha nambala 13 ngati mpeni. Ndigwiritse ntchito Chingerezi communication with your partner. Kulumikizana pakati pa mzibambo ndi mzimayi. Satana wakugwiritsanso ntchito kuthyola mjigo. Amayi anatuluka kale mu mudi yakuchipinda tosowa adayang'ana kwina kaya ali mchibwenzi sizidziwika chimene ananditayira ine pa bedi sichidziwika nthawi zonse kumaoneka kuti nukakamiza alibe chisangalalo iwowo sali mu gemumo. Chimene chana Mulungu tichione bwino ndi mawa pamene ndikulowa so mgawo lomweli ndidzayambire pamene pa kuti Ambuye Mulungu atithandize bwino. Ndiloleni kuti ola lino ndilowenso nkupemphera kuti nditulukemo nditsike pamusi pa phiri pa nkayang'ane madzi achidede ophikaphika kuti lero mmasule. Ambuye apitirire kukhala nanu inu nonse amene muli pamenepa. Pamene mawa ndikubweranso ndidzayenda m'mastresiwa, ndidzayendanso mu depression, ndidzayendanso mu fodya, mumowa, m'mankhwala, kudya zoyipa kumene kumabweretsa kunenepa, matenda okhuza m'magazi tikunena ma BP, kuonongeka kwa timisempha ting'ono machakuti therapy chani kuvulala ngozi zimene mudapanga mudavulala. Ina ndakuti mudavulala ini nyamata nzanga msilikali uko adavulala pa mayeso ake olumpha mndege kusilikali ndi mjigo udafa utero mwini wakeyo ku training zawo za usilikali adavulala. Ndi wina kumvera iyeyo akuti adachita ngozi ya galimoto kuchokera pamenepo sadzukanso. Kazumveka zimenezi sotu ndiye kuti mjigo kuti ufe pamakhala zifukwa zake. Zifukwa zakezo zikuchokera pa Deuteronomy chapter number 23 verse number 1. Awawa asabwere ku msonkhano wa Yehova. Ndi akunena kuti ofulika. Ndi mugulu la ofulikalo ndi inuyo amene zinthu zanu dzafaifa. Koma ndithokoze Mulungu kuti mmene ndimapemphera ndamba kulandira malipoti kuchokera kwa anthu osiyanasiyana kuyambira tsiku talembetsa lija kuti ena
mijigo yadzukanso. Chonde isadzukire kumakhazeni yanu ndi vuto lake. Chikadzuka choncho ulendo ena anu zidafa dzimijigozi chifukwa akazi anu adakumverani mbiri yakuti muli mchibwenzi kwina ndi chidapemphera Mulungu adamvera. Awawawa chikwavuta ndicho khochola Ambuye budulani chimenecho, gwetsani chimenecho ndichidashuka kumvera pemphero la akazi anu. Kota waso Mulungu amamvera azimayiwa. Sinanga mechichitira musole chakupengetsani ndi mayenda chisawawa. Ndi chisawawanso ndi chipangizo china chimene chimathyola mjigo. Ndi Ambuye atithandize kuti mu ulendo tauyamba wa chiphunzitso mene tikubwera pati 2 mawali, Ambuye atithandizire kutionetsera ndi kutitulutsira poyera zina mwa zifukwa zimene zikutizungulira, zimene mwina zingachite bwino titazisiya zimenezozo. Muzaona kuti kupempheranso kungodutsa kulimbikitsira, chifukwa izi tikunena it's not automatic. Sitingapemphere pano jigo nkudzuka iwo nkumwabe mowa. Sitingapemphere pano jigo nkudzuka iwo uli pakachaso. Hayi, sitingapemphere pano jigo nkudzuka akazano mutasiyana nawo kalekale anakhumudwa sali interested kuchili chonse chokhuza mchipinda. Muchita kuona kuti nukokerera muntuni mene mwayambira kugwedeza, mene mwayambira kuti atembenuke kanthawi iweyo mmaganizomo basi kuti zangatu sakundifuna. Mpaka tsiku la maomboledwe tidzakumane tsiku limenelo. Amen. Tathokoza chifukwa chakumvetsera utumiki wathu wa lero ochokera kwa mtumiki wathu Twaibu. Tumizirana achibale komanso ndi alongo komanso sayiwala upanga subscribe.